ma olin imik , väga raskes olukorras . Terveks raviti , viidi mind imikuna lastekodusse . Läksin kodust ära , võtsin telgi ja läksin ära siis , kui mu vanaema võttis mu jooksunaglid ja virutas mul keset klaasi augud sisse . Siis ma võtsin ja läksin ära kodust . Ma olin siis 14 . Elus on ju kõik võimalik , isegi kui sul ei ole midagi ja magad seal pingi peal , sa võid , kõik on sinus endas kinni , et sa , see oma mina peab olema paigas . Täis! Kui oma mina on paigas , siis hakkavad asjad minema .